Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah. Allah añáre bála raikké, onora ze ziyát así ammá bála asó buli acá gorí. Aijja abar uggwá notun topic loiyóre onorar muúntu aiccí, diyan word. Ekkán óilde formative, ar ekkán óilde summative. Tóile e diyan word loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Toi ekkán óilde formative assessment, ar uggwá óilde summative assessment. Tóile añárattú mul asé de diyan word, ekkán óilde formative, ekkán óilde summative. Tóile ere bútore zaiyóre añárattú assessment hoóde ki yían buzá foribó age. E word e diniyanore buzíte age añárattú assessment hoóde ki buzá foribó. Assessment hoóde ki yían buzíle tóile añárattú assessment ho kisimor asé. Tóile yían fisé zaiyóre buzíyo. Tóile añára age assessment buzí. Assessment mani, tóile añára uggwá ze honó uggwá class, yátoba ze honó uggwá training, ze honó uggwá de asé, ze honó uggwá class ók, yátoba training ók, añára de tór mazé goittó zaiyó, e tunór mazé zaiyóre añára assessment loiyum. Assessment loiyum de, mani añí aijja uggwá topic foraiyum, e topic ibár uore zaiyóre añí taráttu assessment loiyum, taráttu ki zana asé. Taráttu ki zana asé ar añáttu ki cíka foribó, tarár improvement side ki asé ítarattu. Tar mani añí uggwá zibá topic forair, ibár mazé zaiyóre ítarattu hoddúr ítarattu zana asé, yían zehón añí cek goríyum, assessmentor maiddome, e tunór mazé zanit fariyum de, añáttu ítarare honnán, hon side or mazé zaiyóre develop gorá foribó de yían. Tóile yíanore hoóde assessment. Tar mani añár participant hoó yátoba student hoilé hoó, learners hoilé hoó, ítara hon side or mazé zaiyóre añárattú develop gorá foribó de, yíanore, ítarar understanding ore buzánore hoóde assessment. Tóile assessment asé de dui fokar. Uggwá óilde formative assessment, assessment dui fokar asé de, ere bútore uggwá formative assessment, ar uggwá óilde summative assessment. Tóile añárattú formative assessment hoóde yíanore addí beci goittó sailé, añára formative assessment etúnot loit fari, ongoing classes, during the classes, end of the class, end of the presentation. Tóile añára calaman abostár mazé zibá loi táki, ze assessment loi táki, íbaré hoiyum de añára formative assessment. Ar uggwá añárattú summative assessment zibá asé íba, end of the course, end of the semester, year end assessment, end of the year end assessment. Tar mani añára long time baade loi táki de zibá niki assessment asé, íbaré añára summative assessment buli hoi táki. Assalamu alaikum, añár audience ókkol buzí faijjó buli acá gorír. Añáttu uggwá YouTube channel asé, ITT Nur Bocor, onoráttu mone hoó de óile, bála lage de óile, íbar mazé zaiyóre subscribe gorí faribá. Assalamu alaikum.